minu jaoks õnn on see, kui inimene saab elada sellisena, nagu ta ise on. Et ta ei pea ennast kellegi teise järgi väänama, ei pea rääkima seda, mida ta ei usu. Ei pea tegema seda, mis ei ole tal huvitav. Kui inimene saab teha, mida ta armastab ja kui nendel inimestel, keda ta armastab, läheb hästi.